Umunyishengero kandi umuhinji w'amajani Ephraim Beraro akire ahakutorana abebembezi ashabire gavumenti okutaho ekiragiro cyo kutegeka ekihingwa cy'amajani hamwe no kubakorera enguto okubahwera kutambuza je ekihingwa eki. Ngwe kwatara abahinji b'amajani yabahereze police ebiragiro kwebembera amajani ebiragiro kutegeka amajani kandi no kubakwataraho ebintu byebeyize bintu bitembera nkafataiza n'embazi gavumenti yabahereze subsidy ombwire bwa juba abahinji b'amajani bakore barige kandi cyamuheru no kurangu yatukora enguto nana ibyo buhereze bindi abahinji b'amajani babonaho kuraba babonaho bashubura akwaturiyo tubona munonga abo kubera muhanda yo kwakira amajani gito gamababi abo kubera muhanda yo giha factory nkezi ezuriyo no rebaha ekagatwara omubutari bakabuza tukatunga zete. Kichoncho Beraro osingira karuru araganise abahinji b'amajani okora namani okutungura omutindo gw'amajani omu district ya Buhweju. Ndaganise abahinji batahi banje ninja gukora je nabo okwatanisa nabo kandi ndebuka ngo omutindo gw'amajani gwayongera factory zona zatunga amajani go kumara okwatanisa na bodi director n'umuhinji w'amajani kashu kandi nakora imirimo mirungi omu majani kandi amajani gona nagamanya je ekiri kumanyisa ngo cyone kirije kwancete ngo mu majani naija kuba nacutukorera je munonga kandi nikizombuteka. Abahinji b'amajani bine amasiko ngo baba bine abebembezi barungi nibije kuganyirwa okubakuhinga amajani. Tukora accountability nungi omuntu asya yitu omushoza yitu ako butenda turabirebiroho turakoze bwa director turakoze business ekintu accountability kore kabantu okabashurura okubakozere okubarire okubaferirwe kandi ekibasigaza we no shonga gukora munonga. Abantu bingi omuri Buhweju na munonga abina amataka garukumara baganyirwemo barikwetungura kurabira okubakuhinga amajani. Gashakwa Juliet Charles.